Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumak'la Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu önümde görmüş olduğunuz yelek modelinin anlatımını yapacağız. İnşallah kolaylıkla da sizler de yapabileceksiniz. Şöyle yeleğimin modeline bakın. Böyle çıtı pıtı çok tatlı güzel bir modelimiz var arkadaşlar. Modelimi roba kısmından itibaren kurdum. Robada 4 sıra trabzan olarak ördüm. Daha sonrasında da modelimi kurdum. Yuvarlak bir robadır. Gayet şık güzel gözüktü. Bir tane de düğme koydum. Siz isterseniz komple aşağıya kadar düğmeli olarak da çalışabilirsiniz. Kenarlarında da şöyle pıtırcıklar yaptım arkadaşlar. Yeleğimin ölçüsünü vereyim size. Şöyle beden kısmının ölçüsünü vereyim size. Evet, 26 santim, yani 1 yaş çocukların rahatlıkla kullanabileceği bir ölçüdür. Boy olarak da 30 santimlik de bir boyu var. Bu yeleğimin yapımında kar topu Baby One kullandım. 100 gram 250 metredir. Anti-peeling özelliğe sahiptir. Kodu da K578. 1,5 yumak kullandım ben bu ölçülerde. Tığ olarak 5 numara 3 milimlik bir tığ kullandım. Yeleğimizi daha büyütmek isterseniz eğer bu başlangıçtaki başlangıç sayısını, yani zinciri çoğaltarak büyütebilirsiniz arkadaşlar. Diğer gidişat aynı şekilde devam edecek. Sadece bu başlangıçtaki zinciri artırın. Devamını aynı benim gibi yapın. Tabii ki 5-6 yaş çocuklar için yapacaksınız eğer robayı artırmanız gerekiyor. Benim yaptığım sıradan bir sıra 2 sıra daha fazla yapmanız gerekiyor. Yeleğim bu şekilde. Şimdi isterseniz yeleğimizin yapımına geçelim. Geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına başlıyoruz. Toplamda 73 zincir çektim. Üzerine de 71 tane trabzanımı yaptım bu şekilde. Şimdi döndürüyorum. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Hemen dibine trabzanımı yapıyorum. Burada bir tane trabzan yapmış olduk. 2 trabzan yapıyorum. 3. trabzanıma 2 tane yapacağım. 1. Bakın aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. 2. Başta 2 trabzan yaptım. Sonrasında aynı yere 2 tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Yanındakine 1, onun yanındakini de yine 2 tane yan yana trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Üçüncüye de 2 tane aynı yere 2 tane, bakın bir tane yaptım. Tekrar aynı yere 2 tane trabzan yapıyoruz. Yani 1 2 tek, 1 çift. 2 tane tek tek trabzan yaptım yan yana. Aynı yere de bir çift, yani 2 tane aynı yere trabzan yaptım. Yine tekrar tek tek trabzan yapıyoruz. 1 2. Yanındakine de aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. 1 2. Yan yana 2 trabzan. Aynı yere 2 tane trabzan. Yan yana 2 trabzan. Aynı yere 2 tane trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Evet, sona geldim. Sonda da bir çiftim ve bir tek oldu. Döndürüyorum. Bir zincir, hemen dibine bir trabzan yaptım. Yanına tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Ve tekrar bir trabzan daha yapıyorum. 3 tane trabzan yaptım. Şimdi burada yine aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 trabzan yan yana. Altta 2 trabzan yapmıştık yan yana tek. Üçüncüye çift batmıştık. Burada 3 tane yan yana trabzan yapıyorum tek olarak. Dördüncüye 2 tane batıyorum.
2 tane trabzan yapıyorum. Yine bakın 1 yanına, 2 yanına, 3 ve yanına da aynı yere 2 tane trabzan. Üç tane yan yana tek, bir tane de aynı yere çift, yani 2 trabzan. Sıramızın sonuna kadar da bu şekilde devam edelim. 2 3 tek, 1 çift, yani aynı yere 3 trabzan. Aynı yere 2 trabzan. Evet, 1 2 3 trabzan yaptım yan yana ve aynı yere de 2 tane trabzan yaptım. Sıra sonuna gelelim. Sıra sonuna geldim ve yaptım. Sonrasında 2 tane trabzanımı yaptım. Döndürüyorum. Bir zincir, hemen dibine trabzan yapıyorum. Bu bir tane trabzan sayılıyor arkadaşlar. 1 2 3 4 trabzan yaptım. Yanına bir tane çift trabzan yapıyorum. Yani aynı yere 2 tane trabzan yaptım. Yine yan yana 4 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 ve yanına bir, aynı yere 2 tane trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi 4 tane yapıyorum. 1 2 3 4 ve aynı yere 1 2 trabzan. Evet, bu sırada da 4 tane tek trabzan, bir tane çift trabzan şeklinde sıramızı tamamlayalım. Evet, şimdi şöyle bir bakalım robamıza. Evet. Şimdi örnek kısmımızı koymaya sıra geldi. Şu anda düz kısmımızda örneğimizi koyacağız. Yani 4. sıradayım. 1 2 3 4 sıra yaptım. 5. sıradayım. Bir zincir çektim. Hemen dibine trabzanımı yapıyorum. Şimdi ipimi doluyorum. 1 2 tane atladım. Üçüncüye trabzan yapıyorum. Bir zincir, pardon, 2 zincir, aynı yere tekrar trabzan yaptım. Burada böyle bir V şeklinde oluşturmuş olduk. İpimi doluyorum. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüye 5 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. İpimi doladım. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, 1 2 zincir, aynı yere 2 tane trabzan. Tekrar ipimi doluyorum. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüye 5 tane trabzan yapıyoruz. 2 3 4 5. Tekrar ipimi doladım. 2 tane atladım. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar bir tane trabzan. İpimi doladım. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüye 5 tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. 1 2 tane atladım. Üçüncüye bir trabzan, 2 zincir, aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. Bakın. Örneğimiz bu şekilde. 5 trabzan ve 1 V şeklinde aralarda ikişer tane atlayarak
Devam ediyoruz. Zincir çekmiyorum. 2 tane atladım. 5 tane trabzan yapıyorum. Bir iki tane atlıyorum. Üçüncüye V yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi sıra sonunda denk gelmezse, yani aralarda 2 zincirli ve denk gelmezse ne yapacağız onu göstereceğim. Başlarken V ile başladığım için bitişte de yine V ile başlayacağım. Yani aynı yere bir trabzan, 2 zincir, bir trabzanla bitirmek zorundayım. Benim denk gelmedi. Bakın 1 2 3 tane atladım burada. Denk getirmeye çalıştım. V'yi yaptım. İpimi doluyorum. 1 2 tane atladım ve burada yine trabzan yapıyorum. Bu şekilde denk getirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer trabzan geliyorsa bir tane atlayın. Yani bu sondaki bu atlamayı buralarda, şuralarda ayarlayabilirsiniz bitişe doğru o kısmı. Şimdi döndürüyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen dibine trabzanımı yapıyorum. Başlangıçta ve sonda birer tane trabzanımız olacak. Şimdi bu V'lerin içerisine 5 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 ipimi doluyorum. Buradaki 5 trabzanımın tam ortasındakine, yani sağda 2 tane kalacak, solda 2 tane kalacak, ortadaki üçüncünün üzerine, tam ortaya trabzan yapıyorum. 2 zincir, aynı yere tekrar trabzan. Bu sefer V'leri bu trabzanlı, yani 5 trabzanlarımın üzerine yapıyoruz. V'lerin içerisine de 5 tane trabzan yapıyoruz. Yine V'min içerisinde 5 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 ipimi doluyorum. Hemen bunun ortasını buluyorum. Yani ortası üçüncüsü arkadaşlar. Üçüncü trabzanımın üzeri. Bir trabzan, 2 zincir ve aynı yere tekrar bir tane trabzan yapıyorum. V'ye 5 trabzan, 1 2 3 4 5 trabzan. Bunun tam ortasına 1 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan yaptım. 2 zincir, aynı yere tekrar trabzan yaptım. Evet. Bunu da yine bu şekilde devam edeceğim. Buradan sonrası hep aynı ilerleyecek. V'lerin içerisine 5 trabzan. 5 trabzanın tepesine de bir tane V yapıyoruz. Modelimiz böyle ilerleyecek. Evet. Bakın şöyle de koyalım bir. Şöyle de bir koyacak olursak bu şekilde robamız oluşmaya başladı bile. Şimdi bir iki sıra kadar böyle öreceğim arkadaşlar. Yani bir ikinci örnekli sıram. 4 sıra böyle örnekli sıra öreceğim. Sonrasında da şu trabzanlarımızı 7'ye çıkaracağız. Şu anda 5 tane. Daha sonrasında yani 4 sıra örnekli sıra öreceğiz. İkinci sıramızı örüyoruz. 3 4 sıra öreceğim. 5. sıramda, örnekli sıramın 5. sırasında şu trabzanları 7'ye çıkaracağım. Şimdi o kısma kadar gelelim. Arkadaşlar ben robamı ördüm. Şöyle bakın, gayet şık oldu. Toplamda şu örnek kısmını göstereyim size. Toplamda 1 2 3 4 5 sıra örnek kısım yaptım. Şu en sondaki sırayı şöyle, normalde 5 tane trabzan yapıyorduk. En sondaki sırada 2 4 6 7 tane trabzan yaptım. Son sıramı bu şekilde hazırladım ve robamı tamamlamış oldum. Toplam robamın sayısını veriyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 sıra toplam robam var. Şöyle ölçelim de hatta 10 santimlik bir roba ölçüm var arkadaşlar. Tam 10 santim robamı yaptım. Şimdi kol ön ayrımlarını yapacağız. Bunun için öncelikle şöyle tam ortamızı şöyle iki ucunu birleştiriyorum. Tam orta noktamı buluyorum. İşaretledim. Dilimlere böleceğiz bunu. Bu örnekli olduğu için bizim için bölümü çok daha kolay. Şimdi şöyle bakıyorum. Bakın. 1, 2, 3 tane burada önden ayırıyorum. Öncelikle bu şekilde katladık. Daha sonrasında bakın tam ortayı buluyorum. Önden şu daha ayrıntılı göstereyim size. Bakın şu dolguları sayıyorum. 1, 2, 3 tane dolgum var. Üçgenli olarak sayıyorum. Üçgen ve dolgu olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. dolgumun hemen kenarındaki yani üçgenle dolgu arasındaki yere işaretimi taktım. Yine buradan da aynı şekilde takıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dolgumla bakın üçgen arasındaki yere işaretimi taktım. Arkaya çeviriyorum. Arkasında da yine aynı şekilde bakın kol için ayırdığım ilmek sayım yani örnek sayım 1 üçgenli olarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bu kol için ayırdım. Burayı da yine beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de burası için ayırdım. Arkayı da beraber yine sayalım. Bakın şurada hemen üçgenden. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu şekilde ayrımlarımızı yaptık arkadaşlar. Eğer benimkinden daha küçük ve daha büyük yapacaksanız ön ortasını bulun. Katlayın, iki ucu birleştirin. Sonrasında ön için ayrımlarınızı yapıp öndekinin toplamıyla arkadaki tam veya bir fazlası olabilir. Kolumuz için de bu şekilde ayıralım. Sonrasında birleşimimizle devam edeceğiz. Şimdi birleştirebiliriz. Döndürüyorum. Şimdi bakıyorum bir zincir çektim. Hemen dibine trabzanımı yapıyorum. Yuva var burada. Bunun içerisine 7 tane trabzan yapıyorum. En son 7 ile bitirmiştim. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, bunun da tam ortasına 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncünün ortası ilmeğine şöyle göstereyim. Trabzan yapıyorum. 2 zincir ve aynı yere tekrar trabzan. Yine yuvaya 7 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, ipimi doluyorum. Şimdi burada tam yine ortayı buluyorum. Ortaya bir trabzan, 2 zincir ve bir trabzanımızı yapıyorum. Tekrar geldim. Burada 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 trabzan yaptım. Şimdi burada üçgenimi yapıyorum. Yani V'me 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye 1, 2 ve bu şekilde yaptık. Şimdi şurayı birleştireceğim. Şuradan itibaren en son bakın V yaptık. Şu V'nin içerisine de trabzanlarımızı yapacağız. Yani şuraya arkadaşlar bakın. Şimdi şurada en son V yaptım.
işaretimi taktığım yer karşıki taraf. Burada karşıki tarafa şuradaki V'min içerisine trabzan yapacağım. 7 tane trabzan yapıyorum. Sırayı devam ettiriyorum. Böylelikle birleşimimizi de yapmış olduk. 4, 5, 6, 7. Bakın. Evet, ipimi doluyorum. Şöyle ortaya batıyorum. Şimdi birazcık daha ilerleyince göstereceğim size o kısmı. Evet. Şimdi şunu çıkaralım. Buradan. Ve bakın kolumuzu bu şekilde birleştirmiş olduk. Böyle. Devam edelim. Arkaya doğru gidiyoruz. Yuvama 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam ortasına 1, 2 V'yi oluşturuyoruz. Şimdi şuradaki artırma yerine gelene kadar örelim. Burayı da yine sizlerle paylaşacağım. Evet, bakın işaretimi taktığım yere kadar geldim. Şimdi en son şurada yuva var. Bu yuvamın içerisine 7 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bakıyorum. Hemen şunun ortasına da işaretim burada. Buraya atlıyorum. Bunun ortasına da yuvamı yapıyorum. 2 zincir, aynı yere tekrar yuvamızı oluşturuyoruz ve örneğimi devam ettiriyorum. Burada da yine kolu yapmış olduk. 3, 4, 5, 6 ve 7. Şu işaretimi de çıkarabilirim artık. Şöyle de göstereyim, bu kısmı da yine sizlerle. Evet, şimdi devam edelim. Artık hep 7-7 devam edeceğiz. Hani tekrar bu yuvaları artırmayacağız. 5, 6, 7. İki, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra da bir tane trabzanımızı yapıyoruz. Evet. Döndürdüm. Bir zincir, hemen dibine trabzanımı yapıyorum. Önümde trabzan görüyorum. Trabzanımın hemen orta noktasını bulup oraya V yapıyoruz. Yani trabzan, 2 zincir ve tekrar trabzan. Şuradaki V'lere de yuvalara da 7 tane trabzan yapıyorum. Şimdi bu sırayı da dönelim. Sonra bir son halini görelim bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Şöyle şu kol altında yine sizlerle paylaşacağım. Şurada 2, 4, 6 tane olmuş. Şunu 7 yapalım. Hızlı geçiyorum. Hani modeli artık anladınız diye düşünüyorum. Evet, yuvama da yine 7 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi orta noktasını buluyorum. Üçgen, yani V yapıyoruz. Tekrar şuradaki V'ye 7 tane trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6,
7 ve atlıyorum hemen ortaya, 2 zincir ve aynı yere trabzan. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sonrasında da yeleğimizin şöyle bir son haline bir bakalım nasıl gözüküyor arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim. Sıramın sonunda da şu tek trabzanımı yine yapıyorum. Evet, şimdi şu ipimi de çıkaracağım buradan. Evet arkadaşlar. Robamız bu şekilde gayet güzel oluyor. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İstediğimiz ölçüye gelene kadar. Ben size şuradaki ölçüyü vermedim. Bunun ölçüsünü de yine vereyim size. Şu iki aranın ölçüsünü vereyim size. Bakalım kaç santim olmuş. Şöyle yapıyorum. Evet, 27,5 santim, 1-2 yaş, 1-1,5 yaş gibi bir ölçü arkadaşlar. 27-28 santim gibi. Şimdi şöyle tam net olsun. Evet, 1-1,5 yaş bir ölçüsüdür. Daha küçük yapmak isterseniz şu başlangıçtaki zincir sayısını küçültebilirsiniz. Söylemiştim daha önce. Evet, bu ölçülerde arkadaşlar devam ediyorum. Yaklaşık olarak 32-33 santim gibi bir uzunluğum olacak buradan itibaren. Ben de öreyim, sizler de örün. Sonrasında kenar gidimiyle devam edeceğiz. Arkadaşlar ben yeleğimi tamamladım. Şöyle bakın. Şimdi size kaç santim örmüşüm yakadan itibaren bunu söyleyeyim. Yakadan itibaren 30 santim ördüm. Sıra sayısı koldan aşağıya da sıra sayısı vereyim size koldan aşağıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 sıra koldan aşağıya. Tam baştan itibaren örnek sıramsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 santim. 21 sırada örmüşüm. Şimdi bitmişti. Dip kısmına geçeceğiz yapmaya. Bir zincir çekiyorum. Sık iğne ile devam edeceğiz arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. 1-2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar trabzan sık iğne yapıyorum. Şöyle bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Bir tane atlıyorum. İkinciye tekrar sık iğne. 1-2 zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar sık iğne yapıyorum. Hatta bu 2'yi 3'te çekebilirim. Baştan alacağım. 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Evet. Bir tane atlıyorum. Yanındakine sık iğne. Bir tane atlıyorum. Yanındakine sık iğne. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve aynı yere tekrar bir tane yapıyorum. Burada bibikler böyle oluşturmuş oluyoruz. Tomurcuklar oluşturmuş olduk. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne yapıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye 1, 2, 3 ve aynı yere tekrar sık iğne ile batıyorum. Şimdi şuraya bir tane bir atladım. Şöyle ikinciye yani yuvaya bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrar sık iğne yaparak tomurcuğumu oluşturuyorum. Bakın. Bir tane atlıyorum. İkinci bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrar sık iğne ile batıyorum. Çok böyle çekmeyin. Çünkü hani atlama yapmış olduğumuz için burada sıkıntı olmasın arkadaşlar. Hani toplamasın. Eğer sıkı yapıyorsanız bütün ilmeklere batarak ilerleyin. Yine bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne. Yuvamın içerisine batıyorum. Bir tane atladım orada. Yuvamın içerisine battım. 1, 2, 3 zincir ve tekrar yuvaya bir tane daha sık iğne. Bir atlıyorum.
ikinciye sık iğne, bir atladım, ikinciye sık iğne, 3 zincir, aynı yere tekrar sık iğne. Bakın gayet güzel oluyor. Bir, ikinciye batıyorum, 2 3 zincir çekiyorum, aynı yere tekrar sık iğne yapıyorum. Yuvamın içerisine bir tane, bir atladım, ikinciye 1 2 3, bir atlıyorum, bir sık iğne, bir atlıyorum, tekrar sık iğne ve tomucumuzu oluşturuyoruz. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bakın, bir atlıyorum, ikinciye sık iğne yapıyorum, bir atlıyorum, ikinciye yine sık iğne yapıyorum ama 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar sık iğne yapıyorum. Bir atlıyorum, ikinci sık iğne, bir atladım, ikinci yuvamın içerisine denk geldi sık iğne ve buraya yine 3 zincir, aynı yere tekrar tomucumu, sık iğnemi yapıyorum. Bir atladım, ikinciye sık iğne, bir atladım, ikinciye sık iğne, 3 zincir, aynı yere tekrar sık iğne. Sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi yukarıya doğru döneceğim. Şimdi burada şu tam kenar kısmına bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar dönüşüm için bir tane daha yaptım. Ve aynı yere tekrar, pardon bir dakika. Evet, buraya bir tane yaptım. 3 zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar bir tane daha battım. Şimdi bakıyorum. Batıyorum. Şöyle bakın. Şurada bakın, şuraya atladım. Şuraya sık iğne yaptım. Şuraya da batıyorum. 1 2 3, tekrar aynı yere atıyorum. Yani yukarıya doğru da aynı işlemi yapıyoruz. Burada zaten bakın, şuraya atlıyorum. Şuraya geçiyorum. Sıkı yapmayın. Şuna batıyorum. Yani böyle aralıklı, hani dipte bırakmış olduğumuz gibi bırakmaya çalışalım. Şimdi şuraya batmıyorum. Şu kısma geldim. Bakın, şunu atlıyorum. Şuraya batmıyorum. Şuraya batıyorum. Yaparken de dediğim gibi dikkat edin, toplamasın. Topluyorsa oralara batın arkadaşlar. Sık iğne olarak. Evet. Şöyle göstereyim, bakın. Yukarı doğru bu şekilde ilerliyorum. Bir sık iğne, ikincisine de batırcımızı yapıyoruz. Tomurcuğumuzu. Dediğim gibi sıkı örmeyin. Bakın, esneyebiliyor. Yukarı doğru aynı şekilde ilerliyoruz. Evet. Bakıyorum, topluyor mu? Toplamadı arkadaşlar. Tam başa kadar ilerledim.
Evet. Şöyle de bir sık iğne yapıyorum. Yine buraya da döneceğim için tekrar 3 zincir çektim. Aynı yere zincirimi yaptım. Şimdi bir tane atlıyorum. İkinciye sık iğne, bir tane atlıyorum. Yine ikinciye şuradaki ipimizi de arada yürütüyorum. Evet. Yine 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar sık iğne. Yakaya da bu şekilde ilerleyeceğim. Diyorum. İkinciye yine batıyorum. 1 2 3, aynı yere ipimizi yaptık. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Yaka kısmını da bu şekilde yapalım. Dönelim arkadaşlar. Daha sonrasında bu kısmı şu aşağıya kadar yapıp yeleğimizin ön kısmını bitirip kollara geçelim. Evet, bedenini bitirdim. Dibe kadar geldim. Bir kolunu yaptım. Şimdi diğer kolunu beraber yapalım. Kolu da yine aynı işlemi uygulayacağız. Şöyle kol altından ilmeğimi şurada bir yerden takıyorum. Bir zincir, dibine sık iğnemi yaptım. Evet, şimdi devam ediyorum. Bir tane atlıyorum yine. İkinciye sık iğne, şuraya sık iğne. Yani şöyle biraz boşluklar bıraktım kol altında. 3 zincir, aynı yere sık iğne. Şimdi bunu bırakıyorum. Şuraya geçtim. Bir tane atladım. İkinciye geçtim. 1 2 3 zincir, aynı yere tekrar sık iğne yapıyorum. Bir atladım. Şu yuvamın içerisine bir sık iğne. Bir atlıyorum. İkinciye sık iğne. 3 zincir, aynı yere tekrar sık iğne. Burada yine bedende yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. Bir atlıyorum. İkinci sık iğne. Ve aynı yere tekrar sık iğne. Bu şekilde kol altına kadar ilerleyelim arkadaşlar. Kol altında birleşim kısmını sizlere göstermek istiyorum. Kol altına geldim. Bir sık iğne yaptım. Şimdi şurayla şuradaki sık iğne ile birleştiriyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Daha sonrasında da bu ipimi şöyle arkada yürüteceğim, şu ilmeklerimin aralarından. Sizler de bu şekilde yürütebilirsiniz. Böylelikle hem işiniz temiz olur hem de sökülme ihtimali olmaz. Şuradan şunu, buradan da bunu. Evet. Şimdi yeleğimize şöyle bir bakalım. Bir tane düğme diktim. Siz isterseniz dibe kadar düğmeli olarak gelebilirsiniz. Bakın, bir adet düğmemi diktim. Ve yeleğimiz bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Umarım kolaylıkla, rahatlıkla yapabilirsiniz ve umarım modelimi beğenmişsinizdir. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Yapanlar bana Instagram hesabından, yine kanalımın adını taşıyan Instagram hesabından resim atabilirler, paylaşabilirim Instagram'da. Evet, bu şekilde hepinize sağlıklı günler dilerim.